Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani kina yago ni veidredrevaki qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. E yakavi tiko ni siga Moniti nikua, na ika26 ni siga ni vula o Okosita. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Sa kidavaki kemuni tiko yani na vanua cava ga e toboki kemuni tiko kina na kaukauwa vaka internet. Dina sara. Ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Right. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio mai vale. Right. E vakayagataka tiko na frequency na VTFM 92.2 FM. Na yawa ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vinaka, na vakabula vei kemuni na wekada, na veitokani voli mai qo na loma ni nomuni tolili. So sa tekivu veisau tu qo vakamalua na qia. Dina sara. Okei, rau mada ni vakamalua, ciqi mada na gap qo. Baleta ni veiosoti toka na gaunisala. Io, io, io. Traffic vakilai tiko na gauna qo. Toso vakamalua. Right. Kakua ni vakusakusa, de lakolako terega tale dua na motoka. Donu vinaka. Sa qai vakayawa sara na nomudou saga, na nomudou veitosoyaki. Io. Ya gona na bibi ni veirogoci tale ni gaunisala. Io. Vakabula kei na vakayadra. Ena yakavi vinaka nikua. Dau vakavuqa ira na wekada tu na vasu, e? Io. Ni ra veiteregi mada ga vakalailai na nodra motoka. Io. Ya dua na kele ya, waraki na ovisa. Io. Ko dua ga na scratch lailai. Na scratch lailai. O, vaya, vaya. Dua na gauna, au a kele tiko ni Oban, voleka ni Nadawa, na gaunisala Nadawa. Io. Au a volivoli ga Oban, au reverse mai. Io. Au mani mai wawa toka, au kele tu na yellow line. Sega. Yellow line. Uluqu tiko vaqo, vaqo Nadawa. Oti ya mo rai tiko na noqu side mirror, mo raica na motoka ko cici tiko yani vaqo na dera, ke sa lala, mo rawa ni qai on, se sa lala tale ga mai liu. Rua na vanua au rai tiko kina. Io, dua na motoka e kele tale tiko ga vaqo i Oban. Na suka tu mai o koya qo, hybrid. Koya sega ni raici au na noqu kele tiko yani muri. O iko sega ni raici koya? Sa o koya sega ni raici au, o koya me na raici au mai. Io, iko tale ga iko sega ni raici koya. O draiva sega ni raici koya, o koya tale ga sega ni raici draiva. Io, baleta au sa kele tiko vakababa. O koya na reverse mai, dodonu me raica mai na nona mirror. Rear mirror. Kele tiko muri, o koya me wawa. Na tu suka tu mai ya qai. Laka mai vua na noqu bumper i muri. Au sa sobu sara ga. Sa sobu sara ga, mo sa tara. Hey, what? Qo na draiva ni taxi qo. Na draiva ni taxi. Qo qai sobu mo ka qai dua na marama. Marama iTaukei. Keirau deal taka ga kea na veitalanoa ya. Oti. Solia mai o koya na nona naba ni talevoni. Solia mai na nona naba ni talevoni. Au tukuna na damage qo na kena isau qo. Iko vinakata mo sauma qo se daru sa na police case taki. Tukuna o koya, sega, au sa sauma ga, okay, noqu naba qo, qai vakauta mai kina na sau ni damage qo. Oti kea. Sega tale ni dua na kiu balavu. Ke baci o ratou na wekadatou ya, na wekadatou na vasu. Se kele qo. Au gole tiko mai cakacaka na mataka lailai nikua, au gole sara mai vakamataka lailai, se qai oti na 8 voleka na 9. Dua na ka sara qori au raica mai gaunisala na nomu vakatulewa o iko na draiva, na lane cava mo tiko kina. Right. Baleta mo kakua ni tiko na lane qo, qo sa lai, sa cici tiko na lane qo, qo vakasamataka mo cici mai se dua qo. Na gauna sara ga ni osooso. Osooso. Oe, na draiva ni taxi, e cici tu ga na lane qo, kidacala sa signal, cema mai loma, jaba, cici mai tale se dua qo. Au sa vaqo, tovolea mo dau vakatulewa vinaka. Right. Dua na ka mo na dau vakatulewa vinaka na gauna ni nomu draiva. Dina sara, na siviti, na lane cava mo cici kina, ni o sa vakarau kona na dua na gaunisala, solia na nomu sikinala. Right. Sa dua na vanua vakarerevaki ni draiva qo Viti. Dua tani mai Flagstaff. Sa sega tu na ciciva na lane donu. Sa sega tale tu ga na sikinala, na vakamuria na lawa ni gaunisala. Se yawa sara ga vakalevu vei keda i Viti. Koya na camera ya mai Flagstaff, koya toboka na taxi ya, koya sa over tu mai na yasana qo, qai ru sota vata kei dua na motoka cici tu mai. Sega ni macala e moce se taba talevoni. Ya mada ga na PSV driver, e? Io, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na draiva, ni oni na dau vakamuria vakavinaka na lawa ni gaunisala. Io. Ena gauna kece oni draiva kina. Galu tiko ira matamata. Macawa sa oti, sa mai oti tu kina na sotasota levu ni qito vei ira na luveda na Vodafone Super Deans. Lululu mada, lululu mada. Sa oca na wawa mai Nasinu, Carnival, waraka na bilo. E cava e leqa? Dredre Ga me sa kauta na Blues. Ha? Battle of the Blues qo, boy. Rau sa mai final na under 14 na MGM vata kei RKS, o sa qaqa Dems? RKS. Qaqa o RKS ena under 14, qaqa o Suva Grammar ena under 15, qaqa o Suva Grammar ena under 16, qaqa o cei na RKS. RKS ena under 17, qaqa o Lami High School ena under 19 vata kei na bilo levu ni Vodafone Super Deans ena under 18. Vakadeitaki koya tale kina na koronivuli o Queen Victoria School ni nodratou ga na bilo. Ratou sa laki maroroya tale ena Vualiku kei Tailevu na bilo ni Vodafone Super Deans. Ia, qito vinaka tale ga na timi ni Nasinu. Rau veiraurau vinaka toka na mata ni veimama. Ia sa u raica na ikarua ni veimama kei na kai sa mai rawa. Sa dua tani ga o Matavatucou ni dau valataka na Deans ena veiyabaki. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na under 14. Io. Dua na itukutuku mai au tukuna mai na siga mai rara. Io. Isa na gone naba 12 tiko ni matatimi ni RKS. RKS. Under 14. Under 14. Right. Gone qo, vica na macawa sa oti a mai rogovaki na itukutuku ni a mai leqa o turaga na nona itubutubu turaga. Io. Ena kama yaco mai na Drumai. Right, right. Ena gauna sa lako mai tuba, qai cici vale soko na yaya ni vakatawa. Tiko loma ni vale qai mani kama yavu i loma na turaga qo. Na luvena e qito tiko na under 14. Under 14, naba 12 tiko. So qai RKS. RKS. Sa qai tarogi turaga principal ni daramaka tale tu ga dua na jersey naba 12, qai vakaraitaka o koya qo, au duavata vata kei na cauravou daramaka tiko, second tiko ni matatimi ni under 14. Na noqu tokoni koya tu ni dina mada ga ni sa mai leqa na nona itubutubu turaga. Right. Qai vakaraitaka tiko turaga principal ni bera tiko na fainala sa bolea oti tu o nona tata. Me dua na bulumakau, me na moku. Me icoi ni na qaqa ni Io, vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa mai cava na Vodafone Super Deans. Na bilo tale ga, io, sa vakaraitaka tale kina o principal ni na salavata tiko na ilakolako. Sa tu mai kina. Na lai talaci kina na, io, na wekada. Ai, au sara ga, e? Sa mai cava na Vodafone Super Deans, io, sa ra vakanamata tale qo na gone, na qito basketball. Right. Keitou sa biuta loma ni tou chat group mai Grammar, sa ra vakanamata tale qo na gone vuli, sa mai luva na jersey ni Raka. Io. Sa vakanamata tale ni qo ira na gone. Io. Na qito basketball, na lai caka tu beka dua na vanua e sasa vaka. Sega ni dua na nomudou timi na tubutubu. Tubutubu me veinuani. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara na gone vuli, o ni a mai vakaitavi na Vodafone Super Deans, sa oti na qito Raka na gone. Right. Sa vakanamata sara yani na ka ni vuli, third term, right, kei na vakarautaki na nomuni veitarogi lelevu, sa tu ga e matamuni ena loma ni yabaki qo. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na gone vuli, io, o ni a vakaitavi ena qito levu ni Vodafone Super Deans. Ena vuku ni Viti FM, right, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka nei Punjas, na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Sa lai tavi sara tu ena loma ni koro mai Lawaki mai Tailevu na bilo levu ni Vodafone Deans ni under 18. Marautaki sara tu mai kina na bogi, caka tu na kena gunu yaqona, ra marautaka tu. Sa qai vakatokai dina o Korovou me Deans Town. Oi. Dei tale kea. Dou lai marau tiko na Siga Tabu levu ni Kalou, dou lai. Vakadua, marautaki tu na kena vanua. Lako koya vua na lotu, lai lotutaki, oti na kena lotutaki, sa qai marautaki tu na kena yaca yani na bilo levu. E vakadeitaki tiko. Io. Ni nona dina ga na voli kei Tailevu. Na bilo levu ni Deans. E dina, e vakasama dina, e dina, e dina sara ga o koya tu. Io. Io ya. Marautaki tu qo e rara levu na HFC Bank Stadium na marau ni Deans. Io. Curumi tale tu na veidrekola mai Natovi. Io. Era Deans Town ga na iKorovou. Caka tu kina na Natovi Sevens. Curumi tu na Natovi Sevens, i Korovou na caka na Gaylord Park. Gaylord Park. O koya vaka tale ga na stadium. E qele. Qele. E ta qele. Io. Oi, oi, na video mai Korovou. Io, koya vakacerecerei tiko. Caka tu ni tabasani Korolotu. Vakavanua. Ko tou vakavinaka tiko na vei Father Finn. Au nanuma de rau veidredre tiko, rau na tiko mai na video, e veidredre tiko na stadium. Sega, sega, e na stadium mai Korovou. E o kai se meri sara kina mai Korovou, e Korovou tiko tale kina na stadium. E vaka ga na stadium. Tua. Koya qo o QVS o Nasinu, Battle of the Blues. Io. Koya caka mai Natovi, Battle of the Dope. Io. Sa tukuni mai dua, curumi tu na qito na timi ya. Io. Qai tia vakaca tiko dua na qase. Io. Tukuna sara ni dua na cauravou lele ya. Oi, tia vavinaka tiko. Tukuna mai o koya, cava, cava iko? Io, mai, o qai duri. Boi, qai caka tu mai Korovou. E caka tu i Baravi, o vaqo, o moci tale na vanua buca. O Korovou, ni sa dau caka kina na mataqali veibolebolei vaya. E lekaleka ga na veibolebolei. Lekaleka. Katubu sara. Katubu, sega tale na veitalanoa balavu. Rau qai yasovi vua na veiniu. Video taka tu na boya, na boya qai raica vua na page. Tou sa mani share-taka sara tu na noqu page, o vaqo. Ni caka tu na Deans mai Suva. E caka tale tu ga vua na Deans Ground. Qarauna, Korovou ya. Io. Ni o sa pasi oti na polo. Ke tiko na sa pasi oti, cema tale. Right. E dua na ka mo cakava, ni mo nanuma tiko, ni sa qito mai Korovou, na Gaylord Park. Io, na sa pasi oti, cema tale. Baleta na ivacu, baleta na ivacu, na icake ni sota. Share-taka tiko koya na siga nanoa, au vaqo vei koya, au kerekere. Io. Dou veikau mada mai lotu. Au qai sarava tiko vakavica na weekend. Au qai nanuma tiko de stadium levu sara qo i Suva. Sega. Ia na stadium i Korovou, na stadium i O Viti kece sa veisau. O Northern League se dukadukali. Ni vakasamataka, ni na qai waraka tu na Deans na me kau sobu yani. Na basani na Tovia, na kena soqo na bogi, a qai lai soqo vakadua na 11. Rawarawa tu na Deans na kena. Sa vinaka, vinaka. Au vaka au sarava na nodrau sa tiko vakarumu ma Deans tiko na yaqona se cava? Io, dua yaqona, dua yaqona Battle of the Dopu, ko tukuni tiko, dua yaqona, dua e bia. Vadomobula, vadomobula sa qito tiko Korovou. Ni sa dau qito, dua na gauna rau sa dau Tailevu, Tailevu qori vei kedatou na Ruve. Io. Vata kei Northland, qai sa lou rua o referee. Dua lila! Ena iruku tutubi Korovou ya. Sa rai ga mai ko referee ya, lou rua tale. Vadomobula na komentira dua na tavalequ, qasenivuli tiko mai Nadelei. Sega ni veisau rawa kei Edward Park. Dua tu ga. Io, ni sa pasi mada ga mo ceba tale. Io, na sa pasi ceba. Ke sa score, cici sara tiko, kua ni score davo. Ke score davo, na davo tu vadua. Dua na kemu ibutu. Io. A qai dua na vanua vakarerevaki ni sara qito na nomu rara. Vadomobula. Dua na gauna ko tena sere na beni na timi na Solo Young Boys. Kalougata ni sere na beni. Eratou qai cici. Ni ratou cici kei na koronivuli Tailevu North, ratou muri. Ni vei na vanua me ratou cici kina. A bela muamoki. Ratou cici vanua levu qo. Ratou baca na ka ratou cici, sa ratou cabe cake, ke muri na koronivuli, a muri na sarasara. Muri ratou cake. Vanaka ni tiko sara be, ni qai kacia ni. Ai, sa sega vei kemudou na loloma. Ai. E ratou levu na ka tu kita, dou vei mutu na ka tu na Northland taucoko. Dou raica na sara be ni tu qo, sa rest in peace. A qai lesu mai. O cei, o ira na gone mai vei ko ratou veivakarau? Na gone ga mai na Northland, Northland, Northland. Io. Northland, tautauvata kece tu, e? Io. Vadomobula, vadomobula. Mataqali sarasara vaya ke mai Suva o macala. Io, io, e oso, e oso totoka. Io, io, dua na ka, io, dua na ka tu na, io. O ratou kitaka tiko ga mai Northland. Io, mai Northland, mai Northland. Tovolea mo dou cakava ni vei keitou, warai. E cava? Dromo, dromo. Dou tua mai, dou tua mai. Ia, vakavinaka, sa vaka tu na qito, da vakavinaka vale vei ira na cauravou, totoka na nodra qito. Mai na under 14 me yacova na under 19. E rairai vinaka na nodra qito na Matanimeke. Dina sara. Era vakaraitaka toka na cauravou. Right. Vau kina vei ira na dau ni veivakatavulici. Io. Ena nodra saga tu na iwalewale ni qito, na taramu, na taimi ni veisau. Ko yaco tu kina na qaqa na veitimi. Dua na qito rairai vinaka rau mai vakayacora qo na under 19. Io. Vau tale kina na under 17. Right. 34, 35, right. 20, 19. O, mate na ilavo. Au bau veivakurabuitaki tiko na nona qitoqito na fullback ni Lami High. Koya caketa ni otioti ni square, e? Kevaka cala ya, lusi. Lusi. Io. Qai caketa curu na cauravou ya. Vakaci rau. Au qai raica ga vei ratou. O ratou aggressive na. Sega ni me ratou yalomalumalumu tiko ki vesi, e? Io. Me ratou raici ki vesi ni dua na timi sega. O ratou, kevaka me vakawele ga ya, lala ratou na gone ni Nasinu. Io. Ke a kau yani vei Nasinu Carnival. Sega, o ratou na boys ni Nasinu. Qito vinaka tale ga. Qito vinaka tale ga rau na koronivuli e rua. Io, io, io. Na under 18. Dua tale ga na qito qo rau sa muruka tale ga dua na qito vinaka o MGM vata kei na matimi ni RKS. Ena under 14. Under 14, right. O, totoka vakaoti. E rua na veitacini. E rau qito tiko na matatimi, e rau qito tiko na under 17. Dua e flank tiko mai ni Marist. Io. Dua e flank tiko mai ni RKS. Rau veitacini. Rau veitacini. Sa mai cava na qito. Sa mai cava na qito, qaqa na matimi RKS. 34-35. A rau sa mai tiko, sa tagi tiko cauravou ni Marist. Qila tiko na matana, tara na nona metali o ko naba 7 ni RKS, vakadara mai vei tacina. O qai vola tu vaqo na kena caption. Duidui na timi, right, duidui na koronivuli. Sega ni veisautaka na loloma vakaveitacini. O rau lai rogo. Luluvu na nodrau nana. Ni sa raici rau lai rogo, ni rau sa veimokomoko tu. Ni cava na qito. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Au sa qai kila tu qo vakadua. Io. Na style ni qito mai Korovou. Io. Gateway Park. Io. Ni sa pasitaka mada ga na polo. Ceba tale. Qo ceba tale. Ni sa kena ibalebale na qito na qai on tale tu na qito, kua ni coba na tarausese na KK, ko na tarausese ni qito. Io. Coba tu ni tarausese kaki me tatu i loma na deka. Na cici niu. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, right, new cream biscuits, so creamy in every bite. Kevaka sa vodo tiko na basi ena gauna oqo, io, vodo tiko na minibus, sa suka tiko beka na cakacaka, sa qai tiko i vale, sa vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni lori cava ga. Dina sara. Sema voli mai kina na yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kina loma ni veivuvale, sa tevu tiko na minikana o Na. Dina. Sa vakarau tiko na vakayakavi ena yakavi ni siga Moniti nikua. Right. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa bula vinaka tale ga na luve i Viti, o ni sa digitaki valagi, right, vanua tani mo ni sa laki vuli, cakacaka se vakaitikotiko tudei kina. Dina sara. Sa vakabula tu yani ena aua oqo ni Dredre Ga Mo Cegu. Na vanua cava ga e toboki iko tiko kina na kaukauwa vaka internet. Right. Sarasara tale tiko ga mai na YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Dua na ka mo drau vakavinavinakataka na veiwekani e rua, na veisusu e caka tiko mai na vuli ki Tailevu. Right. Io. Kevaka e dua tale na vanua e tiko kina na veikoronivuli oqo, ena sega ni vaya na veika Era me rawata, vakabibi ena nodra bula ni qito vakarakavi. Tua, na cava tou cavuta vei koya na vica na siga sa oti, ko ratou cabe e tolu. Na cava ko via tukuna tiko? Au via tukuna tiko vei kemudrau. Ni levu na gone era gone ni Vanua Levu. Era dau qito vinaka. Right. Ia, era tuberi cake mai ena vuli kei Tailevu. Dina. Qori na ka qori me kemu qoro yani o kemuni. Sega, qori sa dau bera, bera, vakasama, au sa tukuna tiko ni tiko na atmosphere. Vaka tiko ni vosavosa vakaviti ya, qoroqoro ena matai na luvena. Io, oti. Ni cava? Ke ni warai ni o qoroqoro tiko ga na koronivuli mai Tailevu, Tailevu, Tailevu. Iko ya mo marau tu mada ga o iko. O keimami qo kemuni na qai qoro yani. O, sa totoka nomudou veisusu mai Northland. Right. A vinaka vakalevu na vuli ki Tailevu. Sa qoro mai. Qo iko ga mo qoro tale tiko, sa vaka ga na ivosavosa vakaviti ya. Qoroqoro ena matai na luvena. Koya, ni ono, mo drau mai. Mo drau vaqoroqoro mai, ni sa qara mai, sa na kone. O keimami na qai rai tiko ni mako Mikaeli, keimami na qai tu, vinaka vakalevu, voli ko ki Tailevu, sa totoka, totoka na veisusu, vinaka vakalevu. Kemudrau vaka mo drau tiko, kemudrau na veivosa ko caka mai Korovou. Tere o iko. Drau raica tiko kemudrau ya. Tere o iko ga mo qoro tale. Veisautaki iko, Mikaele, veisautaki iko. Kakua ni laveti iko cake. Sega. Humble yourself. Qo na vanua qo, laveta tiko na vanua. Na veituberi. Ia, na yalo ya. Io. Ko na yalo koya, tiko, ko na yalo koya, yaco mai Korovou ni siga Vakarauwai. Ia, na yalo ya koya rau kina na gaga. Io. Tovolea me tiko ni koya, koya yaco mai Natovi. Mai Natovi, io. Qai dua pa. La sara vei na veivacu sara vei na video, io. Sa la sara vei. Vaka, da qai raica na ka se, vakarau mateni tiko na gauna. Sa oti makawa na kena gauna, e? Se tiko qo. Se dreta tiko vei qo. Na gauna qo, ke qai o veivacu tiko loma ni rara, se vakatubu veiba tiko i tuba, na kena gauna sa oti makawa, e? Io. Se Viti makawa sara e liu ya. Se tu. Se na yalo qo se tiko vinaka sara vei ratou mai na. Tovolea mo dou maroroya na veika e vakayautaki keda kina o ira na qase. Io, na cava? Na yalo. Se ni veivala. Ni vala. Kakua ni yalo, na yalo me kua ni vaka na kaivalagi. Io. Yalo malumalumu. Alright. Yalo dadatuvu. Io. Yalo ni vala tiko, ko raica na yalo tiko. Kena ibalebale, kena ibalebale. Lima na yabaki kece qo kua ni tara dua nomu livi. Kena ibalebale, meda sa lai sara qito i Korovou Town, io, i Gateway Park, me sa vinaka, vinaka roroa. Io, vinaka roroa na qito, vinaka roroa. Era qito era i loma, era vakayagataka na kena gacagaca, keitou tale ga i tuba, tou sarasara, tou vaka headgear. Io, vakarautaka tiko. Baleta kevaka mo tia tu vakaca i tuba. Io. O sega ni kila ni dua ga tu e yasama, o rawa ni warucai ga vei iko dua na ivacu. Io. Dua ga tu na caka na qito e Cakobau Park. Qara mai dua na matatimi ni, dua tale na matatimi mai Nadi, nodratou sota vata kei na Northland vata kei Nadi. Lo qara tiko yani. Galu. Oi, sa rauta vei B division tiko. Vakavinaka vei na voli kei Tailevu. Se first weekend na Jack Brazil. Vakavinaka na voli kei Tailevu, vei kemudou mai Korovou, na vakabula vei Karo TJ. Madu vei kemudou mai Qeлекuro, dou bula vinaka. Io. O cei ko na baravi ki Kuruvuto, Nukuvuto? Korovuto. Korovuto. Mai, io. Qai raica dua na comment ni dua na yalewa va na post, e? Io. Tukuna o koya. Io, sa na ka kece yaco tiko Korovou, yaco tiko Korovou. Dua tale ga na itukutuku, vola vaqo o koya. Dua tale ga na itukutuku vei kemuni na koro volekati Koro, na tauni lada, tauni lailai, e? Dua na ka na nomuni viavia, nomuni tiko na tauni. Qarauna, kua ni cakava vei keitou mai Qeлекuro. Keitou veiqaravi va na tauni lada. O sa raica mada na, dou last na, so, na comment, e? Na gauna vaka ra vakadobula kina ira na gone ni Northland, o ratou na gone mai Qeлекuro, ra gunugunu yaqona tu mai Qeлекuro. Io. Ra qai vinakata me ra mai sava ina Bullen Bell. Se vale dani se na Bullen Bell. Ra qai mai vaqo, ra qai vakanuinui cala. Ra kele mai rau na kere, ra ni vaqo ni sogo tu na katuba ni Bullen Bell, na vale dani se mai Korovou. Qai ratou kaila vaka yani vei koya na taukei ni Bullen Bell me, "Oi! Dola mai na katuba, ke wara keitou na taqiti ena block." O nei. Dola mai na katuba, me dola vale dani se kevaka warai keitou na taqiti ena block. Ya, dua na yalewa ya, comment tiko na noa. Vakavinavinakataka na ka sa yaco, ya, me da qarauna na ka tiko rau, sa qai vola vaqo. Kemudou tale ga na veikoro volekati Korovou, kua ni dau nanuma ni nomudou na tauni lada qori. Kua ni caka vei keitou mai Qeлекuro, de tou veiqaravi va na tauni lada. Tou tiko ga na vakasama ni, tou tiko ga na vakasama ni qito, dua na cauravou a nanuma toka me bau qito, qai sega tu ni vakatarai koya na nona itubutubu me qito. Oti ya mani vaqara tu o coach ni mavoa naba 7, mani vinakati e dua me mai sosovi ni naba 7. Vaqavaqarai ira na kena gone, sega sara ga ni dua e material ni naba 7. Laurai vaqo dua na cauravou lila balavu a wavoki tu vaqo. Mai, boy, o rawa ni vitu. Mai, o rawa. Vica na miniti ni qito? 30? 35, 35, mai. Right. Gone vuli qori? Gone vuli. Oti o qasenivuli vaka me turaga lasa tu, e? Dau vosavosa lasa tu. Lako mai o koya raici koya loma ni ra. Gone qo, gone cegu vinaka, cegu bula. Ma wi matau, cici na vanua ga tu kina, polo tu kina. Oti ga sa vola vaqo ni me cava na qito, sega tu ni dua na bau, dua na sikoa, se bau cakava, se dua na turnover. Io. E bau cakava na gone qo. A lako mai koya. Tiko vinaka na polo. Vitu, nia. Mai. Mai. Na mai, boy. Mai. Rairai vinaka nomu qito. Vo ga vei iko dua na ka au raica vei iko. Sa rui sivia nomu cici vakaveitalia. A, visa sara ya. Vinaka vakalevu nia, totoka vakaoti na nomu qito. Sa rui sivia ga nomu cici vakaveitalia. Na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Vakanuinui vinaka na itavi cava ga o ni qarava tiko ena yakavi vinaka nikua. Right. So sa qai suka tiko ga na cakacaka. Dina sara. So sa tekivu tiko na yadra bogi na veivanua eso ni cakacaka. Ni bula vinaka na security guard. Ni bula vinaka na marama nasi na noda veivalenibula. Right. Vinaka vakalevu na mai yadra bogi. Ena cakacaka ena yakavi vinaka nikua sa kidavaki kemuni tale tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Na basi ni Wai, io. Vei Nimaji Qionimoa, gole cake tiko yani vaqo. Waibau. Basi ni Waibau, basi ni Tacirua na kena draiva o Solo, vinaka vakalevu sara na dou sema tu mai kei kemuni kece sara na kena pasidia, o ni vinaka ni golegole ki na koro. Era kena suka tale tu e dua na siga ni cakacaka. Ko na basi gole sara i cake? Io, basi na Lomaivuna Vunidawa, right, vabauta tu vei Seni Nawanawa, kei na kena matavuvale veiwekani. Right. Era na last bus tiko ena yakavi nikua. Donu vinaka. Donu vinaka tale ga vei kemudou na gole cake qori na qali, na waqa bena, vei kemudou mai Lomaivuna raraba, io, mai Naluwai, io, kauta sobu vaka veivaka. Right. Ke vakanuinui vinaka vei kemudou na kena liga ni veiqaravi. Vakabula tale tu ga qo na loma ni basi ni basi mai noda. Suva Nausori, gole tu vaqo na Sali. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na lewe ni pasidia ni Bentari. Right. Qo na rawa kece na basi na Sese. Basi tale ga ni valenibula CWM, vakabula tale tu ga basi ni Raiwaqa, veiqaravi tu qori na Rere na Vosai. Isa. Vakabula tale tu ga vei iratou KH853. Vei turaga Tausikeli. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Vei Barames. Io. Bula vinaka vata tale kina vei tamai Seini. Isa. Vata kei tinai Seini, na itikotiko vakaturaga mai Korokavula. Right. Mai vei? Korokavula. Mai Dreketi. Mai Korokavula. Ei, vata vei ratou na, vakabula mada vei ratou na pauta mai Dreketi. O, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Na itukutuku sa lesu mai vakacava, siga cava. Lori kele mai ke? Io. O i Micia dou yadra. Au na vakabula tale tu ga vei ratou na momo qo, vei ratou na, vei ratou saka. Qo dua na tiki ni pepa a soli mai vei au, sa qai raica sara tu ga na bogi. Tiki ni pepa qo sa vaka ono na vula tu vanua taga. Dreketi, Wainikosuvva. Dou bula, dou bula. Vei momo Joji kei nei Bale, nodrau vuvale, vei momo Niko, nei Buna. Io. O ratou tale ga na gone, momo Sailasa, nei tinai. Kei na nona vuvale. Momo Luke, nei Una, io, kei na nona vuvale, momo Timoci, nei Kelera. Io. O Nalewa qo mai Toki, mai Ra. O Naranadi mai Bucalevu. O Namerilita mai Dreketi, o Nasova Dreketi, o Namela i Suva. Ara na yadra. Vuvale nei momo tamai Niko. O tinai Niko vei ratou na gone. Io. Qo na matavuvale Bairi. Momo Tura, io, momo Yavuta, momo John, momo Koresi, io, momo tamai Jone, o Buno Den. Right. Ka sega ni guilecavi kina o Tai e Vuniduruka. Ei, bula vinaka, na vakabula tale tu ga ni vei kemuni kece sara na pauta mai Dreketi, Nalawa mai Ra, vinaka vakalevu sara na digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakacava? Right. Vakasamataka tu. Au vakasamataka na lori sa tu, lori vinaka. Lori levu. Me caka kina lori. Dreketi. Sa tu. Dreketi mai yawa. Mai cava tale ga na qito ni under 14. Mai. Eratou qai dua na ka levu ni nodratou marau na cauravou ni under 14 RKS. Right. Nona sa solia na jersey. Io. Na turaga principal. O, principal. Vei iratou na gone, me ratou sa na kauta me nodratou. Qo me vakananumi ni otioti ni under 14. Me cabeta na koronivuli, yabaki ni 100. Sa dina. Vula mai qo na marautaki tu kina, eratou saga tu kina vakaukauwa na rua na koronivuli e rua qo, na under 14 vata kei na under 17. Me rau na rawata kina na bilo me vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli. Dina. Kena ikarua tale ga. Oti ya sa qai vaqo mai o daunivakasala, turaga ni Taveuni, o Master. A vaqo o koya, io, ni na cava tale ga qo, da vakavinavinaka tale ga vei iratou na vuli oti mai Japani. Ni ratou sa bolea tale tu ga mai ni cava qo, me da na lai DMC. Sega wale ga ni ratou na dauqito. Sega wale ga ni ratou na qasenivuli, sega wale ga ni ratou na official. Dad, mom, children. Vuvale taucoko. Sponsor mo ratou na gone ratou tiko mai Japani. Bau tale kina vei ratou na vuli oti 93, right, vata kei na 94. Kena kece DMC. Vakadua. Koya ga na kena dola koya mai Nausori, oti vakadua. Yeah. A yawa sara. Yawa, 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 yawa. Yawa, na yalo ni kai kuli kiti. Sebela viti mo. Ia, vata na under 17. Under 17 tale ga ratou sa mai cava na ratou vosa na kena liga ni veiqaravi. Right. Sega, na qo vei ratou na under 17, koya na 93, 94. Io. Mai cava na veiqaravi, oti ya sa ratou rogoca na cauravou. Io. Ni a soli vei ratou na under 14. Io. Na jersey. Ni mai cava na veiqaravi ya, eratou sega ni bau rogoca me cavuka mai gusu i qasenivuli. Io. Na itukutuku, me nomudou na jersey. Dou kauta. A qai mani vosa o Huka, cauravou ni Dama mai Bua. Na Ruai. A vakabobo sara o koya, sa vakavinavinaka, vakavinavinakataki coach. Right. Na iliuliu ni koronivuli. O ratou na liga ni veiqaravi tubutubu vata kei ira na vuli oti. Io. Oti vinaka sara ga. Kei io, sa dua ga na kerekere mai vei iratou na taci keitou. Turaga principal. Ke rawa ni keitou maroroya tale ga me neitou na jersey. Me vakananumi ni yabaki ni 600. Taimi donu sara tu ga na gauna ni kerekere, gauna ni maroroya tu kina principal. Io, dou kauta. Vakadua? Vakadua. Curu na kerekere ya. Ratou marau sara vakalevu, vakaraitaka ratou na kena cauravou. O lutu tale mai gusudra na turaga qasenivuli liu. Ni o koya na coach ni under 17 qo. Io. Ena kauta na timi kina under 18 ni yabaki vou. Ia. Dream team tiko na timi ni RKS qo. Io. O ratou tekivu mai na under 15, me vaka ni 2022, sega ni vakayacori kina na under 14, io, takoso kina COVID, e dream team tiko mai qo, kena ibalebale, namaka ni yabaki vou. Na Deans ni yabaki vou. Io. Sa vosa yalayala qo, ena lesu tale ena vuli kiti liu. Tu, a dua nomu vakamacala kina? Io, na ka kecekece na qai tukuna ga o gauna. Io. Da na raica mada. Right. Qito vinaka vakayacora timi Marist under 17. Ia, sa keirau na final ena yabaki vou, ena kau ga ni timi. Ia, sa turaga kei na marama, sa na cava i kera na Reka Mutu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sarasara tiko mai ena vanua cava ga o ni sema tu mai kina ena yakavi nikua. Io. Ena ibe ni kana beka se na nomuni ba ni gunu yaqona. Io. Mai Balagi, ena vuli kune na noda vanua. Mai na ba ni gunu yaqona, mai Balagi. Sa vanua vinaka tiko yani. Ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sa na mai cava tale i kea. Na veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Io. Qo dua na italanoa lekaleka. Koya ga na italanoa ni qito, vakarau tu dua na timi levu. Io, mai. Timi ni dua na koro, ratou sa mani bolebole, qai o na coach. Vaka me dua tale ga na turaga. Talanoa mai Bua. Io, sega. Bua, Bua, Bua. A ratou sa veibolebole toka. Vakarau tu mai sa dua na timi, timi vinaka sara ga. Eratou timi veiwekani ga. Sa mani kerei, kera ni dua na vosa. Mai vua ko na qase ni koro. Io. Me qase ni vanua. Io. Me dua na nomuni vosa vei ratou na cauravou na qito, ratou sa vakanamata tu ga. Io, io. Vinaka ragone, qo e dua na qito vinaka. Qito rawarawa sara vei kemudou. O ratou ga na tavalemudou toka mai sa dua ya. Ena rawarawa sara nomudou qito. Dou na qaqa ena qito qo. Right. Cava na qito? Macawa ka tarava. Eratou baci sota kei dua na timi. Timi qitoqito ca. Timi qaqa. Yep. Era tamata rafu, era dau qito kina, era tamata qase. Vinaka me cava na qito? Me vulavula ruarua tu na yaloa ni matamu. Oi. Lesu vaqo e damu. Loutonu. Sa dina. Ko na timi qo. Sa vakarau me ratou sota sa qai mani kerei o qase ni vanua. Na qase, ke rawa ni dua mada ga na nomuni vosa ni bera ni tou curu loma ni rara o ratou na cauravou. Sa vinaka, macawa sa oti tou sa mai qaqa kina. Io. Qito veiwekani kei ratou na tavalemudou. O cei macawa oqo? A cavuti sara mai na yaca ni timi. Io. Nona cavuti ga mai yaca ni timi. Timi vinaka. Io. Tou kauta ga i lomalagi. Turaga kei na marama, sa cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ke namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.